खुलुमखा जत हास्तेव तंगनाय तै दैफ्रा हास्तेनि फातार सामुं हुमुं ताङै तंनाय माया गोनां तिफ्रासा yok jangan musungnai yok sana musungnai lukorong thani kaisa kobokmung tei kaisa saklaimung hainai talni September hainai September talni 9 tarik 10 tarik hainai September talni 9 tarik 10 tarik Delhi ni jantar mantar sang protest khainai sini ha domani no sang hunoknai dei sini je Greater Tripura Land tei borok gose mane Tripura sa ekot 6 mas ni bisingo implement khaine himane tei illegal migration pushback no tui je ha domani panda abo jantar mantar 9 tarik 10 tarik 9-10 tarik जों खालायनाय फायनाय तालनि आबनि बागै जारा हास्तेयाव तंनाय तै हास्तेनि फाताराव तंनाय हा गोनां सबानि ताखुते बुकुब्र नरक फायनानि गाके नरक 9-10 तारिखनि चिनि जे अक हा दुमानि पान्दाव तै चिनि मेमोरेन्डाम याफारमुं पान्दाव मानजागना गाके नरक 8 तारिखनो दिल्लीव नरक जारा फायना मुसुंनाय रक फायनायनि वान सबै तंनाय रक Delhi on rok 8 tarik sopai kengke belai ke sanai ang 8 tarik ni bisingono aro thani sobainani chaitoknai tei jara hasteni maya gnang takukte buksongno haina hai kobogo Delhi bo जों dornarnani aro arrangement khainani team rohorkha tei जों jara chini himui tongnai borno ang tuidului tongo tei borno Kifilnani bagaibo kisu media personal rokbo fainai hini khnabo borno bondorok pharekangke subalaide Tripurani je media person jara coverage ternai Tripura media tongnai borokbo belai dukho birmano tongo karon जों sujok sepsap media thang tangsanai thang jotono जों sepsap maya जों no joto jaga nor jaga tola khiklaijak amon bagai borno bo pharekangke maya gnang lukorno kolbogo borno subanani direct fan subai mano bani bising tei fan borno subai mano jate borok Delhi fai mana tei chini media personal ro coverage rei mana tei tei jara sungna tabuk fainai salo chini job movement no strong khaine bangai chuba so khaine rongno haine hai tei sa kobogo chini 9362769181 on number on mobile number ro kok du koi krngi mano o chobabo krngna bagai ba phai him paina hangke ba koktuk number no krngi mano sungai baksa jodi Delhi sognas kan him paina hangke tei chuno suba horei phanrna hangke ba o number no norok suba horei mano call khainai suba horei mano tiaba subanas kan kicha call khai krng hangke sanai hingake जों norni nikoma sab subai tongabo जों sai mano ar tei kaisa kok keboni suba su khai mano jodi saklairna musung hangke abo saklai mano karon daily जों tabuk je jagao जों tongsa aboni arrangement daily sabok khlai aboni sponsorship abo sab suba horka abo norok jodi norno onumoti mankhanke jara onumoti rnai norok sabo tini subaine tini जों ma thuka masaka abono bo जों saklainani musungo jodi norok jodi sijana musung yanke ta alada ge jara sijana musungai rok hanke omaike ano sawi mano ya hambai chini je fainai je talni 9 tarik tei 10 tarik ni je chobao norok jeskapano manjangna bagai tei chungmai him paina bagai jeskapano norok jara khagna musungui tongnai rok sugnai rok norok no asuk bisingo faina bagai tabung simi prepare na bagai norno chaitona bagai norno kobok jau hambai khulumkha Tripura sai glok thong bubak rai glok thong chini Tripura ha daktino जों फियक जाखा जों नुगमान सितन हामबाय।